March ni 15 thawnchimnak kan tong ṭhan hna. Nan dam cu lai tiah ka ruah. E tuzanglei kan ruah ding pawl hin Falam peng kahdohnak a fa kong le Falam peng dirhmun kan zohṭi hna lai. Cun nizan ah Falam peng ah sac ralhrang nih bom a thlak i bom thlaknak i mipi lei nunnak a liammi le hliamtuarmi kong kha kan zohṭi hna lai. Cun MNDAA le TNLA buainak kong he pehtlai in TNLA le MNDAA nih Taluk nih an buainak phisin ding le Taluk nih an buainak tawlrelpi ding in nawlnak an tuah timi thawngpang kan theih i nichuak ngai a si, nizak ngai a si. Tlangcung hriamtlai an si, amah le mah an buai atu ah amah tein a phisin kho ti loin Taluk ramdang min ha bawm an va hal timi kha thawngpang kan theih. Thil sining a tangah kan zoh te hna lai. Cun KNLA le ṭangṭi phu hna nih sac ralhrang sakhan pakhat an lak chap timi kha kan zohṭi te hna lai. Cun a tanglei ah KIA le ṭangṭi phu nih ralhrang sakhan cheukhat an lak i sac ralhrang ruak zong hmuhchih a si. Sac ralhrang thami zong kha kan theichih meithal zong tam ngai an lak timi kha thawngpang kan theih i pakhat hnu pakhat in kan zoh hna lai. Lai ka chim tawn bantuk in atu tiang The Chinland Information YouTube channel thazang subscribe tuah na kan pek lo ahcun rak kan pek ve ding in ka van sawm ve ṭhan hna. Alright. Asia cu Falam peng dirhmun zong sau si lo. Falam peng kahdohnak hin zahan zan i biatak te a fak ṭhan. Nizan tini nizan tini ka cuan a din i zahan zan bak in kahdohnak a fak ṭhan i tutan kahdohnak hi a hmunhma cu keimah le kam i langhter awk a ṭha rih lo. A ruang cu operation kalpi mi a si i mission kalpi mi a si lio si caah kahdohnak hi khoika zawn dah a si, khoika hmun ah dah an kap timi kha mipi sinah langhter awk a ṭha lo. Falam peng ah an kap timi lawng kha ka chim kho siseh law cu kahdohnak ah cun mipi ralkap nih sac ralhrang umnak hmunhma cheukhat an lak ṭhan zaanzan in. Cun sac ralhrang zong a thimi le tlaihmi zong an um i an meithal tete zong an lakmi a um timi kha thawngpang kan theih. Cu ve bantuk in Chin ralkap lei zong Falam peng ah operation a kalpi cuahmahmi Chin ralkap lei zong nunnak a liammi tete zong an um ve i hliamtuarmi te zong kha an um ve timi kha chim ka van duh i atu Falam peng kahdohnak ah hliam a tuar tharmi kan ralkap hna ca zongah Chin mipi kan umnak cio in thlacam bawm hna usih law thlacam cio hna usih timi kha van sawm chin hna zong kan duhmi hna a si. Kahdohnak hi a fak chinchin lai, kahdohnak hi an pe chinchin lai tim zong kha van chim chih ka duhmi a si. Le kan ralkap hna nih atu hi an nor cuahmah hna. Sac ralhrang nih a kan normi si loin Chin ralkap hna nih an normi hna a si. Chin ralkap tu nih an umnak an naih i an ṭhuat thluahmah cang hna timi kha van chim chih ka duh i mipi nih an herhmi hriamnam meithal kuan ziankuang te pawl pe zu le cu hlan bantukin pe hna usih law Falam peng ah sac ralhrang an tei ahhin cun sac ralhrang thazaang hi zakhat ah 60 cu a tla lai i Hakha ti pawl lawng kha a tang lai. Falam peng dia cu Tidim zong an ṭhuat chih ṭheo lai tiah ka ruah. I ka teinak lei hin kan nai ko. Tutan Falam peng biapi takmi si caah ralkap thazaang zong siseh, chawleva zong siseh, thlacamnak lei kam zong in kan Chin ralkap zuanhnawh cio hna usih law dirkam cio hna usih timi kha tuzan lei ah van chim chih le van langhter chih ka duhmi a si. Le cu kong he pehtlai in nizan ah Falam peng khua pakhat Lungawk khua ah sac ralhrang nih fak ngai in bomb a thlak. Le a cheukhat nih Falam peng ti hi an duh lo i Zangiat ram tiin rak kan auh piang ka ti i Zangiat ram tiin ti ko sih law Zangiat ram Lungawk khua ah sac ralhrang nih nizan bomb an thlak. Bomb an thlakmi kong he pehtlai in fiang deuh in mipi nan theih khawhnak ding ah tanglei ah Kalay thawngzam hna nih an langhter ning in le amah rian ngeitu hna nih an langhter ning kha rel ka van rel ko lai i Chinram Falam peng Lungawk khua ah sac ralkap nih timcuamam tein cunglei in bomb an thlak ruangah pa ngakchia pahnih tel in tualchung mi pathum an nunnak a liam kong theih a si. Nizan March ni 14 chun suimilam pakhat hrawng ah sac ralkap nih York 130 130 jet fighter pakhat in sualnak ngei lo tualchung mi an umnak Falam peng Lungawk khua ah timcuamam tein bomb an thlak ruangah Van Lian Thawng kum 14, Henry Kap Nei Sang kum 17 le Hrang Lun Sang kum 20 tiin tualchung mi pathum an nunnak a liam i umnak inn pali a rawk tiah ralhmai thonglaknak hrampi nih an chim. A luancia March ningriat zongah khan sac ralkap nih Lungawk khua ah drone in bomb an thlak i. Kum 19 nu pakhat a nunnak a liam i hringtu a nu nih hliamhma fak ngai in a tuar. Sac ralkap nih Falam peng chungah cunglei kahdohnak pehzulh in an tuah i March ni 13 zongah khan Lungpi, Kati, Kulzam, Khuangli, Var le Parte khua hna ah cunglei in kahdohnak an tuah ruangah an nunnak a liammi le hliamhma tuarmi an um i innlo tam ngai zong a rawk tiah theih a si. Le tunai ah nan theih cang bantukin zeidah comment pek ka van duh ti ahcun atutan a nunnak a liammi pawl hi minung pahnih kum a tling lawng an si. Pakhat hin kum 14 si, pakhat hi 17, pakhat hin cu kum 20 si i pathum chungah pathum an thi i pathum chungah pakhat lawng kum tling. Le Chinram huap in Kawlrampi, Chinram huap in Kawlrampi chung zoh usih law sac ralhrang nih kengkip ah bom a thlaknak ah kum tling lo ngakchia nunnak a liammi le thimi an tam cang. Minung sinah ruah ahcun a fak ngaingai. Le zei si paoh ah atutan Lungawk khua khua ah thil a cangmi kong he pehtlai in ngaihchiatnak a tuarmi Lungawk khua mipi The Chinland Information YouTube channel nih nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna timi zong kha van langhter chih ka duh i hliam a tuarmi tete zong kha pali nakin tam deuh an um. Le hliam a tuarmi ca zongah thlacam bawm hna usih law rauhhlan ah Pathian nih a herh ning in damnak a pek cio nak hna ding caah khan kan umnak cio in thlacam cio hna usih law bawm cio hna usih tim zong kha chim ka van duh. Mah kong he pehtlai van peh chap ka duhmi cu atu lio ah ruah lo pi in Falam peng ah an kah lio a si bantukin sac ralhrang nih cunglei in bom a thlak thluahmah caah khuate kip ah khuate a ummi mipi cu i ralring a hau. A herh ah a si thiam ko ah khan cun Falam peng lei khualtlawn le kal vei le vei pawl khi cu i ralring ah a ṭha. A ruang cu bom hi khua a thlak kan ti ko nain lam pawng lampi hna bom a tlami a um. Lamkam hna bom a tlami um caah kan cungah zeidah a tlung lai timi kan thei lo. Pathian kut ah kan um ko, kan nunnak cu Pathian ta a si kan ti. Asinain Pathian nih i ralring khawhnak ding le mah ti i ven khawhnak ding caah thluak kan lu a kan chiahpiak bantuk i ralram tang ralram ah kan um a tak ramtang ah ramtang va um lawng khi ralram si lo. Atu kan dirhmun cu khuachung zong hi ralram si le ralram ah kan um dih caah kan hi kan himnak ding caah fimkhur i zuam hna usih law Zack Fighter World te pawl rak kai timi thawng kan theih ahcun a rannak in a himnak ah um le i thup khawh zong kha i zuam hna usih timi kha tuzan le van chim chih ka duhmi a si. Zei si poah ah nan him kha kan duh i Thantlang peng, Hakha peng, Falam peng, hmun dang ka dang Chin ram ah mipi an him timi thawng thei kha kan nih ca kan duh bikmi a si bantukin zei si poah ah Chin mipi fimkhur tein ṭhudir rak i zuam u. Sakhaw ah hin cu zarhpi ni chun ti pawl hin cu Thantlang peng deuh hin cu bia chungah i pum zong hin cu ngol deuh si law hrial deuh hna usih tim zong kha chim ka van duh. Biaknak lei he pehtlai a si ko nain zei kan ti la atu lio ah biakinn sianginn hei ti pawl khi a thlak a vei a tam tuk caah kan ṭhudir ah fimkhur kan hau timi kha dawtnak he The Chin Information nih tutan Falam peng Longok khua bom a thlakmi kong he pehtlai in ka van tel chih duhmi a si. A si ahcun dang ah kan lut hna lai. MNDAA le TNLA karlak buainak cu ceihmainak he a phichuak kawl ding ah TNLA nih Tuluk bawm a hal. An buainak kong he pehtlai in MNDAA nih cathanh an chuah ve timi kha thawngpang kan theih i hi hna pahnih zongpar thlaih an lo. Zongpar thlaih sullam hi Laimi tampi nih kan fiang lo. Zongpar thlaih timi cu chikkhat te kha tuah le a dong tiang kalpi fom lo i a thai a thai a tui an tui tam. Khikhi Laimi nih zongpar thlaih ti kan fian lo mi khi si. Zong nih cu para thlaih ai thaw ve i ti ti pawl kha thai sawsawh a phi zaw nga tlaih khawhnak ding ah lung ti pawl khi a dang lo. Ve ka ti ti a luan a ti ti a luan kho lo nak ding ah kha phit lo. A thai an thai sawsawh la kir tak. Le chim ka duhmi cu tutan MNDAA le TNLA zong hi zong para thlaih bantukin dothlennak kan kalpi an hei ti ve. Min Aung Hlaing he buainak remdaihnak an ser hnu ah mah le mah tu an buai. Le thil sining a tanglei kan zoh tawn hna lai i chaklei hriamtlai ṭangṭi phu unau a simi hna tang ralkap PSLF TNLA le Kongkang ralkap MNDAA karlak ah a cang cuahmahmi buaibainak kong he pehtlai in ceihmainak a phi chuah kawl ding ah phungning tein Taluk bawmh a hal kong TNLA nih a chim. A tangka van pe hlan ah nizak ngaingai a si. Kawlram miphun kan si ti ṭung i Kawlram ca dothlennak kan tuah ti ṭung i Taluk amah le mah tlangcung hriamtlai tlangcung hriamtlai buainak kong he pehtlai in Taluk hna bawm va hal timi cu a hriamtlai sinak i nizak ngaingai a si i mah le mah mual i phau timi zong mah le mah mual i phau ah ka ruah i Taluk zong nih Kawlram mipi anmah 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 bawmhalnak thawng ah kan nihsawh ngai lai timi zong keimah lei kam ka hmuh ni seh ka van pe chap hna lai. TNLA nih cun nizan March ni 14 zinglei suimilam 9 le minute 45 thawk in Kutkai hmunram chung i a ummi TNLA sakhan pawl cu MNDAA nih voikhat ah voikhat ah luhhnawh in an kah hna i hriamngan le drone kahdohnak pawl zong MNDAA nih an chuahchih ruangah tualchung mi umnak inn pakhat a rawk i tualchung mi pakhat nih hliamhma fak ngai in a tuar. Cu pinah Mos Meng 105 hmun i a ummi Kinsako kaih a hngaktu TNLA ralkap 47 zong MNDAA nih an tlaih hna i an meithal zun 40 le zun riat zong an chuh hna. Kutkai Thein Then nih ramri Mawngwe Mawngwe hmunram i a ummi TNLA ralkap 67 zong MNDAA nih thilri hling in an ṭemmi fung in an tuk hna pinah an meithal zun 50 le zun nga zong zun 50 le zun thum zong an chuh hna. February ni 13 ah khan Kutkai khuapi ah MNDAA nih an bunmi CCTV pawl cu TNLA nih kan hrawh ko kan hrawh ko hna nain kan pek ṭhan ko hna. Cu hnu in TNLA nih MNDAA cungah zei bantuk cawlcanghnak hmanh kan tuah ti lo tiah a chim. Cucaah atu i a cang cuahmahmi buaibainak vialte hi ceihmainak he a phichuak kawl dingah TNLA ṭuanvo ngeitu hna nih Taluk ram nawlngeitu pawl sinah bawmh an hal i cakuat an pek hi a si tiah TNLA thonglaknak hrampi nih a chim. TNLA le MNDAA karlak ah a cang cuahmahmi buainak kong he pehtlai in MNDAA March ni 15 cathanh an chuah ve i Kutkai peng chungah TNLA nih kahdohnak an tuah hmasa ruangah kaphnih karlak kahdohnak a chuah hi a si. February ni 13 ni thawk khan PSLF TNLA nih Kutkai khuapi i a ummi MND, MNDAA zung le CCTV kan bunmi pawl cu an hrawk dih pinah meithal in kan, kan ralkap pawl an, an ṭhiphaih hna i an vel hna ruangah kan ralkap tam ngai nih hliamhma an tuar i tangka tampi man thilri pawl zong kan sung tiah an langhter. Cu pinah TNLA le MNDAA, MNDAA karlak buaibainak cu ceihmainak he phichuak kawl dingah MNDAA nih voi nga tiang theiternak ca kan pek ko hna nain PSLF TNLA nih an an hngalter duh lo. MNDAA ṭuanvo ngeitu nih cun cabuai ah cun buainak a fah chin lengmang nakhnga lo kan ralkap nih an si khawh chungin i zuam ding ah nawl kan pek hna nain TNLA nih Kutkai peng chungah hramhram in ralkap tlakter ding ah mino an rawn hna pinah buainak an chuahpi chin lengmang. February ni 17 zong ah khan TNLA nih Theini pengkomh chungah ralkap thazaang an chap i MNDAA nih kan humhakmi hmunram cu cukkalh an kan timh. MNDAA nih hin unau ṭangṭi phu kan sinak hi kan sunglawi tuk ko nain kan limhang an zawrtertu a zawrtertu le kan cungah ralhrang bantuk a cawlcang i a kan ṭhipphaitu hna hna cu kan zoh kan zoh sawh hna lai lo i kan si khawh chungin kan i venhim ve ko lai tiah Kokang ralkap MNDAA nih an thanmi an thanmi ah cun an langhter ve. Le an pahnih kap an pahnih karlak buaibainak hi zeidang si loin hmunram i cu khi si. Hakau veve khan si ko cu. Le Min Aung Hlaing nih an tuah zan hna i amah le mah buainak an chuak i Taluk bawm an hal. Taluk cu Min Aung Hlaing he aa khatmi an si, sac ralhrang he ṭuanṭi an si. Le chim ka duhmi cu mah tlangcung hriamtlai tlangcung hriamtlai hna buainak ruang men i Kawlram buainak men ruang in Taluk hna bawmnak va hal le amah le amah karlak buainak kong hi daihnak ser ding phun an kalpimi hi zei ka ti la ai daw lo ngaimi thil si thil a si thil pakhat a si. Le cu hlan ah The Chinland Information nih ka rak chim cang bantuk in atu tan MNDAA an si ah TNLA an si ah an duh ning in Taluk nih tawlrelpi a tawlrelpi kho hna lo ahcun Myo Hlan nih ca tawlrelpi kho hna lo ti ca fiang. Zeidah a cang kho te mi a um timi ka rak chim cang. A cang khomi cu TNLA ralkap cheukhat hi an chuak te lai i KIA sinah si lo le AA sinah maw si lo le mipi ralkap PDF he an fon te lai i dothlennak he an pehzul te lai tiah ka hmuh. MNDAA an si ah TNLA an si ah atu ning te an piattana he a kal i buainak problem an ngeimi hi atu ning te a kal peng ahcun Anmah le anmah karlak ah tihin buainak um peng ahcun an i ṭhek ve te lai. TNLA chung i chungmi lila phu dang an um te lai i phu hnih hrawng an ṭhen kho te aw phu thum maw a dangdang ah an vai vuan cio te lai i TNLA timi min zong hi a tlau kho temi a tlau kho temi dirhmun ah an phan te lai. Cu ve bantuk in MNDAA zong hi an si timi kha The Chinland Information in ka rak chim i a rauh hlan ah buainak an tong ṭhan ko lai. Min Aung Hlaing tang ah ummi pawl hin cu ka ti i atu amah le amah an rak buai tak ko. An buainak amah te an phisin kho ti lo. Zeitluk ni zak dah a si. Mipi ca hriam kan tlaih an ti amah ca an phisin kho ti lo. Cu ve bantuk ah atu hi MNDAA le TNLA karlak buaibainak hi Chinram ah tlung ve sawh lai tiin phan um ngai. Cu hlan ah ca um bal cang. E mipi zong nih tlantlak kho lo. Hiti tlantlak kho lo ti tiang dirhmun a phanmi hriamtlai dothlennak revolution dothlennak caah a tuahmi dothlennak hriamtlai kan phu kan si ahcun ni zak ngai kan si te lai. Cucaah tutan TNLA le MNDAA karlak ah cangmi thil hi Chinram zong can ve lonak ding caah le kan buai kan buainak mah te phisin kho lo kan problem kanmah te solve kho lo tiang ka cu kan ningzak ngai lai ca miphun dang nih kan ni sawh ngai lai timi zong kha chim ka van duh chih. Zei si poah ah hakauh tu cu a ṭha lem lo. Kan Chinram zongah hakauh ruangah ti tikah pakhat ṭhutden duh ruangah a dangdang in nih uk hruai hei duh ruangah CB le CC karlak buaibainak zong kha a chuak. Cucu keimah kumnak ding si. Keimah keimah he keimah ka thiam deuh ka ṭha deuh hruaitu ṭha ka si i timi ruang lulak ah khan nikum zong he kahdohnak a chuakmi kha si ko. Zeidang zeidang ruang a si lo. Chaw le va ruang zong ah si. Lungthin ṭhalo ruang zong ah a si. Le kan theih dingmi cu dothlennak kan kalpi kan tuah timi hi Chin hriamtlai ding cu kan theih hrimhrim a hau. Mipi ca dothlennak tuahmi kan si i a karlak ah mipi he buaibainak tlawmpal kan ngeimi kha cu hei um sehlaw kanmah le kanmah karlak ah ralkap le ralkap karlak buainak va chuah ṭhan kha cu a ngol hrim ngol hna usih law a tim hrim tim hlah usih timi kha chimchih ka van duh. MNDAA le TNLA karlak ah a chuakmi buainak nih hin Chinmi Chin hriamtlai tampi fim a kan chimtu cang sehlaw thil tampi kan hmu rih lomi a kan hmuhsaktu ah cang sehlaw kan ruah bal lomi thil a kan ruahtertu ah cang hram seh timi kha chimchih ka van duh. Asiahcun a tanglei kan zoh ṭhan hna lai. KNLA ṭangṭi phu nih sac ralkap sakhan pakhat an lak chap. Sac ralkap ruak paruk le hriamnam tam ngai an lak chih timi thawngpang kan theih. Tanthri ramṭheng Palaw peng Tongkarkan khua ah sac ralkap nih umhmun an khuarnak sakhan cu Karen National Liberation Army, KNLA le PDF ṭangṭi phu hna nih an lak khawh pinah sac ralkap a thimi ruak paruk le hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh kong Karen National Union, KNU nih an thanmi le kahdohnak thonglaknak hrampi nih an chim an chimmi in theih a si. Nihin March ni 14 zinglei suimilam pathum pariat le 30 nizan ah a cang cangmi tuzan ah ka langhter tuzan lai ka langhter mi si maw? Suimilam pariat le cheu hrawng ah khan Palaw peng Tongyakan khua ah sac ralkap nih umnak hmun an khuarnak sakhan cu Karen National Liberation Army KNLA Brigade 4 tang i a ummi Karen National Defense Organization KNDO KNLA Special Commando Force Palaw peng Phakapha le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhnawh i an kah i tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Le ka zawn zeidah van langhter ka duh tiah cun teinak kan hmu cuahmah ko i mipi hi lungdong ding kan si lo. A tanglei ah kan van zoh chap hna lai. Tong Tongyakan khua sakhan hi sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak. Kum thong le kum 20 le kum khat kum thawk in umhmun an khuarnak sakhan a si. March ni 11 ni thawk in sakhan laknak kahdohnak kan kalpi i nihin March ni 14 zing ah tlamtling tein kan lak khawh. Kan lak khawh. Sakhan lak kahdohnak ah cun sac ralkap paruk an thi i minung 30 leng nih hliamhma an tuar pinah MA pakhat zun MA zun zun li le MA zun thum MA M3 zun khat tel in hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih kan lak chih khawh tiah KNU thonglaknak hrampi nih cun an chim. Cu bantuk ṭhiam in a luancia March ni 11 zongah khan Tangthayi ramṭheng Thayanchawng peng chungah sac ralkap nih kum 30 renglo chung uknak hmun an khuarnak Wingwa sakhan cu Karen National Liberation Army KNLA le ṭangṭi phu nih nih kahdohnak in an lak khawh i sac ralkap 36 an thih pinah meithal zun 40 leng zong an lak chih khawh ko. Karen National Union KNU nih an thanmi an langhter chih. Le zeidah van langhter ka duh ti ahcun teinak lai kan pan cuma ko kan pan cuma ko nifatin sac ralhrang thi hriamnam an lak an sakhan an chuh hna timi lawng kha thawng kan theih. E mipi ralkap tlangcung hriamtlai he an ṭhawng ko an cak ko timi kha chim ka van duhmi si. A tanglei ah KIA le ṭangṭi phu nih an lakmi pawl kha kan van langhter ve ṭhan lai. KIA ṭangṭi KIA ṭangṭi phu nih Mongyin peng sac ralkap sakhan cheukhat an lak. Sac ralkap ruak paruk le meithal zun 13 an lak chih timi kha thei kan theih. Kachin ramkulh Mongyin peng Indoyi hmunram chung i a ummi sac ralkap le a kuttang Shan nih ralkap SNA nih umhmun an khuarnak Lungtawn sakhan cu Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu hna nih an kah i outpost sakhan cheukhat an lak khawh cang pinah sac ralkap lei in a thimi ruak paruk le meithal zun 13 hriamnam dang tam zong an lak chih khawh kong KIA thonglaknak hrampi nih a thanh timi ka thong kan theih. Le chim ka van dum ca cung le khai khat ko nifatin thawngpang kan theihmi he thawngpang ṭha lawng te a si. Zahan ka don zahan zam Falam pen a kanak zongah mipi ralkap nih hriamnam an lakmi le ralkap an tlaimi le mithi ruak zong kha nan hmu te ko lai rau hlan ah kan van langhter te lai. Thachia ding kan si lo. Kan ralkap hna tu dirkam hna usih la backup hna usih law an hermi supply tu hna usih timi kha vun chim chih ka duhmi a si. Tuzang le kan ruak khom ching vial siseh law thazang le thazang le tu kan pe ṭhan te lai. After God bless you all.